Lahaiin lung an na awm te aw ti dam ei ngaituo, ei zuk ngaituo chun, a tuor dan ding khawm a ti man taka ni sin la khawm. Vawisun hin eini khawm, eini ei hnam ta ding le ei ram ta dinga hi hai ei sun ding a nia tuhin. Mi hung thei ding chauh a zuk um hi ei zuk ngaituo chun lungril hi a na a. Lalpa, mi hmangaitu le hmusitu Lalpa, vawituk kum thar ni thar i mi la pek le i mi inpak lawmthu kan hril che. Lalpa, kan khawvel kan chenna kan hei thlir takin buoina na chin bul vela. Keini khawm Cachar phairuoma umhai khawma kan unauhai la sun thei dinga i ṭhangpuina kan chang leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kan unauhai hnam ta dinga hringna hlu tak chanhai hi a tawnin tuor naw hai sien kan hei nuompui a. Lalpa, an tuorna le an hringna an channa hin keini ṭhangthar lai le keini Hmar nau lai hin hnam hmangaina thar pieng suok sien kan nuom bawk a nih. Chu ding chun Lalpa, an thina hi nangman malsawm dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen bawk a. Chuongchun Lalpa, thaw thei dang kan nei naw a ni le an unauhai, pahai ta dingin i kuoma kan ṭawngṭai pek bak hi chu kan thei a um chuong naw a. Lalpa, kan ṭawngṭaina hi nangman mi lo ngaithla pek dingin kan ngen bawk che a. An nu le pahai lungna ngawi ngawi le nauhai sunhai kuoma Lalpa, nangman i van thlamuongna kha pe thar dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen pek a. Lalpa, an nauhai tieng le an nauhai dam laia hnung tieng thil hai an ngaituo chun ṭap naw chu chan an nei naw ding a ni a. Chuong tieng chu Lalpa, nangman intheinghiltir la. Ringtuhai chu ram ṭha naw beiseitu kan ni angin, chung Jerusalem-a kan inhmukhawm ding, thil rem thei dingin an suol kuonghai nangman ṭhangpui dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen pek a. Lalpa, an nauhai umna hmun le po po chu nangman tuhin na kawruok ding a ni ta a. Nangman an umnahai chu i Thlarau Thienghlimin hluobit pek dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan zuk ngen pek a. Dingin chuonghai chu i Lalpa Isu Salṭha fangin thlang len kawl a eng rui. Chulhnung ram fangin lunglai a thar. Infam zang ni hin vangkhaw a ngui rui. Thil ni um lo insak hming, Hmar hnam sukmawitu hai. Hmar mi hrang huoisenna fam man lo ti. Lunglai a ṭhawng hril hai ngei maw. Infam chan ni hin vangkhaw a ngui rui. Insak hming hril ni um naw ni, Hmar hnam pasalṭha. Ral hma zam ngai lo van, Hmar hnam pasalṭha. Insak hming lunglaia nghil ni um